АллахӀан бу хастам. Цхьадолу хьелашкахь лоьро цомгушниг волчу чу а вогӀий, олу: «Бакъдолуш лоьраш хьуна дан дарба доцуш бисна. Хьан цамгарна дарба дац. Хьуна цхьа а дарба ца карадо тхуна». Ас боху: хӀай цомгушниг, синтеме хила. Ахь ала мега: «Со муха хир ву синтеме, лоьраша дан хӀумма а дац аьлла, куьйгаш хьалаайбина хилча?» Ткъа дарба деш верг мила ву? Мила ву бӀаьрзенарг а, тӀедий ун кхеттарг а товеш верг? Мила ву велларг денвеш верг? Мила ву хьо цомгуш хилча хьуна могушалла луш верг? Со цомгуш хилча, АллахӀ ву суна дарба деш. И АллахӀ вац иза? Цундела хьо верза оцу АллахӀе. Масане аьлла лоьраша цомгуш болчаьрга: «Шуна дан дарба дац». Цул тӀаьхьа дан хӀумма а дац аьлла йолу оцу цамгарна АллахӀ дарба а дой, лоьраш оцу балхех цецбуьйлуш. Цундела варелахь, ма баккхийталахь хьайн даг чуьра и тешам дӀа. Цунна цхьанна Ӏибадат до оха, цхьанна цуьнгара гӀо а доьху оха. И хьан кийрара дог деттадолуьйтуш верг АллахӀ ву, шена лиъча и сацош верг АллахӀ ву. Цо луш дерг сацо цхьа а вац, цо ца луш сацийнарг дала а цхьа а вац. Цундела АллахӀан хьастало, ахь ала: «ХӀай веллачул тӀаьхьа Ӏузайр денвинарг, хӀай яхкел даьӀахкаш денъеш верг, суна дарба дехьа, хьоьгара доцург кхин дарба дац-кх, цхьа а лазар дуьтур доцу дарба дехьа суна». Цул тӀаьхьа кхаъ бу хьуна, бакъдолуш АллахӀан къинхетам диканиг дечарна герга бу.